Abo no bahai khe sai mankha. Acha, Kokborok bai. Kokborok bai sanai. Acha. Ang to hostel super ya. Hostel super to Sumitra madam tongo, bo to hostel super chuti o tongo. Ang khe Rumita Debbarma, assistant hostel super. Thik je somoi mai chanani time wngkha school chuti rwui. Thik o time hwnkhe mane 1:15 ba 1:14 emon time o. Hwnkhe sitkari lagokjak bo. Oitoba bo swkang phaikha ba school thangphuru khe ang jotono check khai no rohorbaikha. Hwnkhe maje moide borok chuti nawi phaio, sori osusto hwnkhe. E somoi te security tongo, ha? Tarpore wngkha hwnkhe thik mai chanani pore hwnkhe ang to tola lamok phaijak, ang quarter o tongo. Chwrai je bini room ni borok nukha bono first. Janala twi nukha, dorja khulukya kho. Borok bo tongo oro, bongno swngwi mano. Dorja khulukya hwnkhe mane koyekjon je nuknai rok bono nukha, hwnkhe koyekjon senior rok dorja mane lathi rwkha kho. Mane bono narwk da mano. Hwnkhe borok sao bachajak kisa lori tongma hai nugo. Hwnkhe borok dorja already lathi rijak phuru khe ang sokbaijak wngkha, aphuru khe already julaijak. Mane chwng kuno room o habliya, room o hamnani rwliya, pore police no chwng inform khaikha ta. Bini mung khe tamo? Bini mung khe Elisha Debbarma. Bo class 6 o porio. Bisi rok bwswk? 13, tabuk 12 class wngwi 13. Age rogo kuno walai mane? Ekdom bo borok kaham, kuno wa bo walaiya. Hwnkhe kisu 3-4 din age bo kwpao kisa do. Hwnkhe kwpamani bo, "Madam, ang kwpao, mane waini waitham kwpakha," hinwi sawi. Chini to oro already doctor tongo. Hwnkhe doctor sir phaiwi bono chari kwlangkha. Charimani pore bo bono ang swngwi tongo, room o thangwi nai tongwi, "O bahai Elisha, nwng kaham da?" "Madam, hamkha taisa tabuk," omo hai sao. Hwnkhe taisa miya ang Sunday sap sapai khaio. Tiffin ni pore tiffin, 9:30 o tiffin khaio. Hwnkhe tiffin ni pore hwnkhe already bongno ang sap sapai khaio. Hwnkhe sap sapai phuru line up ekbar oro khaio. Ekbar khaimani pore ang swngo, "Elisha, nini sori bahai?" Hwnkhe kanda khaimano, "Ei madam, kaham." Hwnkhe bono khairwi yakwi bas aram se tongo. Hwnkhe ang bo just thangwi yakwi nogo bas mairok cha yakwi teisa thik time duty phaio ba, meeting ni bagwi 2ta o meeting tongo. Ekdom kaham Elisha, kuno nini school bo phati riya, kuno bo nini aida phaida bo kwrwi, borokni room part number every no kaham. Mane kuno disturb se kwrwi, bono aswk check bo rwna nangya. Ekdom borok kaham ma kok khnao tabuk, omo hai borok. Mane kuno dustami nukya ani mokolo, ani nojoro to bono ekdom kaham no nugo. Bini kami rok khe bini? Bini kami hwnkhe to Lephunga. Hwnkhe wngkong hwnkhe PS bo wngkong na Kamlagata Lephunga wngkhana. Abo to ang oro naina nangnai, aswk to details hamya, emne Lephunga. Bisi bwswk wngkha bo oro jaga phaimani? Bisi phaimani hwnkhe ang to oro transfer phaimani. Bo phaimani je admission? Phaimani hwnkhe bo ang to oro transfer wngwi phaimani just 1 bosor kaya kho do. Hwnkhe ang bono malai phaio, haiphano ani je idea rwngkha hwnkhe oro to class 5 ni simi se nao, bo to tabuk 6, 5, 6, 2 year wngkhana. Age bo to tongo, madam hostel super madam to bo chuti bo. Ang tabuk January 25 wngkha, ang 1 year wngnai khe oro phaimani. Ani kaisa je thwijak nungmani, amo bahai khe thwikha, baksa no khobor mankha, bahai khe Buma bupha ro ani pipiya songno khe phaikha di, mane problem wngwi tongkha, phaikha di hinwi sawi borok phaikha. 1ta digi rok call khaikha na hwnkhe kwthwi manphung khe school o bo thangya phubo. Sori chajak thai hinwi school thai hinwi thaisingo a sakao swngphuru khe sao, hwnkhe tarpore khe sao bo kunu wngo bo saya, kunu wngya saya chwngno bo thangya school o hinwi sao. Hwnkhe cherai tamo wngwi thangya school o, sori hamya khe se bo to thaiya wngwi torogwi chugo hostel o, tamo wngwi bo hostel o torokha. Amo borok saimaya puila khe sao sori chajak thaya hinwi, tarpore khe sao, mane tamo wng wngya kunu saya hinwi sao. Hwnkhe one borok amoni swkang school thang paibai bo borok check khaikha phu, kwrwi phu kebo. Bobo thangjak phu school o check khaiya. Hwnkhe tarpore 1:14 rogo hwnkhe 1:14 rogo borok check khai phuru khe, wngkha mai chanani bui piyang nahana thang phuru khe kwthwi manphu. Hwnkhe borok amoni swkang bo check khai paio, kwrwi phu, borok se kwrwi phu. Tarpore hwnkhe bo school o thas thaya hinwi sao. Hwnkhe tarpore khe borok kwthwi mankha phu. Hwnkhe check se khaiya, hwnkhe borok school se thaya, hwnkhe borok to tangwi thaya, amorok bo borok swngna nangmani, kaham khe swngwi narwkna nangmani. Swngya hwnkhe bo khai ki buphuru school ni borok rok phaino aphuru ang thwinani 1:14 o ang thwinani hinwi de tongkhna school chuti, buphuru school chuti rwno 1ta o school chuti rwphu. Acha, noni doubt khe bomo hai tabo nono? Mungsa se khaijak kana bo to amtwi hai wngna wngya bo. Onek borok kaham, onek borok kaham buino se bo phwrwngo bujiya wngkha hwnkhe bo amtwi wngwi manya mungsa se problem wngkha na oro. Wngya khe ba dol baksa phano kunu problem wngkha na wngya hwnkhe mungsa se to wngkha na haino to bo thwiya. Haino thwi manya. Bo class o pori tong bo? Bo tabuk class 6 o pori. Bwswk bosi rok na? 12, 13 rok wngkha na. Bo parani? Lephunga parani. Bini ma buphani bumung rok? Ani pini bumung khe Nondorani, piyani bumung khe Robindra Debbarma. Ano 2:33 somoi oroni madam saka, norok Elisani guardian thangkha hinwi, hwnkhe ini saka. Hwnkhe norok taratari phaigadi school o hinwi sao. Hwnkhe ang sungkha tamo ba madam hwnmani hwnkhe borok norok haino ba hinwi simi sao. Hwnkhe tei kunu kok sakhliya hwnkhe ang phaikha tamjani tongkha ang uanam le first phaigadi simi sao hwnkhe. Hwnkhe ang taratari tini Lephong bazar thangwi auto tubui direct yang tei bypass wngya ang bo haio. Aswk aswk tei kunu kok sakhliya. Oro phai tam nuk phaikha? Oro phai ang ani chwraino phasi chajak nukha. Bahai ma tong nwng khe o je phasi chajak? Ang khai ani chwraino abo hai wngna hinwi kunu uansukmaya. Oma, nini mung? Tamo ang toroni bini dolono swngnaikha ang kisa. Bo tini chwng thangya hinwi sao. Wngkha ba. Oroni ma'am song bo ano thang saikha, mwtwi mwtwi si wngo, chwngbo check khaijak bo nogo tini school thangya phungo kisa kwbang hinwi sata. Tei kunu sahaya. Nok rok la age mungsa swk? Nogo kunu phano ya, ekdom nogo ekdom free je jor jor free, oi school bo free no bo. Mane tam jani wngkha bo ang tamni sanai bini bwkha tam jani wngkha. Omo ang uansukma liya ta. Oro hostel o kebo walai o, walai, kebo kebo walai. Kebo walai. Bini sir tong song borokno chajakmani bono sob somoi phone rok khai tong no thang. Bo kebo walai ya. Nogo walai ya, nogo kaham khai tong. Ar nini mung khe tamo khe? Ani mung Rabindra Debbarma. Ar bini mung khe je thwi? Elisa Debbarma. Ar bo class o pori tong? Class 6 o. Ar bwswk bisi rok khna? Bisi bini tabuk 13 running choli tongo. Bo oro tong khna 2 bosor wngkha 5 o rok phaimani. Tabuk khe postmortem khaina bagwi rwphajak. Langkha.